L'Amérique du Sud, une terre de larges rivières, de forêts qui respirent et de plaines interminables qui racontent une histoire peu connue. À travers ces paysages ont parcouru les peuples Guarani et Tupis, qui ont laissé une empreinte dans le lexique de l'espagnol que nous utilisons aujourd'hui sans y penser. Mais il y a une particularité. Ces mots ne sont pas des termes techniques, ce sont des mots de la jungle, de la forêt, de la rivière et de la musique. Nous allons maintenant vous présenter 10 guaranismes qui ont réussi à s'infiltrer dans notre langue, d'usage courant, surtout dans les nations hispanophones d'Amérique du Sud. Numéro 1. Maracuja. Si tu as déjà visité un marché dans un pays d'Amérique latine, il est probable que tu aies entendu parler du fruit maracuja sans imaginer l'histoire derrière le mot maracuja. Il désigne le fruit comestible de la plante passiflore ou Passiflora edulis, de forme arrondie, à la peau jaune ou violette, très utilisée dans les boissons et les desserts. Ce mot est entré dans l'espagnol depuis le portugais brésilien maracuja, qui lui-même provient du tupi-guarani, Omborucuia, qui était le nom que ces indigènes avaient donné à ce fruit. Le maracuya a de nombreux noms dans le monde hispanophone. Parcha à Porto Rico, Parchita au Venezuela, Chinola en République dominicaine ou Calala dans certaines régions d'Amérique centrale. Le dictionnaire des américanismes confirme plusieurs de ces variantes, et le nom fruit de la passion vient de l'interprétation symbolique que les missionnaires espagnols ont faite de la fleur, car ces parties leur rappelaient des éléments de la passion du Christ. Numéro 2. Maraca. Le son sec et brillant de la maraca accompagne chants et danses depuis l'époque préhispanique. En espagnol moderne, maraca désigne le hochet musical, également fabriqué en métal ou en plastique, qui se joue généralement par paires. Le dictionnaire de la Real Academia de la Lengua Española suggère que ce mot provient du guarani mbaraca. En plus de l'instrument, le mot maraca a d'autres significations familières en espagnol d'Amérique. Par exemple, à Cuba, il désigne un billet ou une pièce d'un peso. Numéro 3. Jaguar. Quand on dit jaguar, on pense au grand félin tacheté d'Amérique. La définition académique le décrit comme un félin américain corpulent, au pelage jaune avec des rosettes noires, dont le territoire s'étend du sud des États-Unis jusqu'en Argentine. Jaguar est entré dans l'espagnol depuis le portugais jaguar et ce dernier l'a emprunté au tupi-guarani jaguara. C'est pourquoi dans la région du Rio de la Plata, on trouve aussi l'orthographe jaguar, plus proche de sa racine d'origine. Le dictionnaire panhispanique des doutes explique que les deux orthographes sont valables et que la forme la plus courante est jaguar. Numéro 4. Capybara. Capybara. Habituellement observé sur les rives d'un estuaire, le capybara, également appelé carpincho, chiguiro ou ronzoco selon le pays, est le plus grand rongeur du monde. En espagnol, le terme capybara s'est largement imposé sous l'influence du portugais capybara. Le dictionnaire historique de la Real Academia Española explique que capybara est un mot emprunté au guarani capybara, avec le sens global de mammifère rongeur. D'autre part, les pas, la littérature zoologique moderne, citant le dictionnaire Uwais, décompose la forme guarani capywara. Dans le sens sémantique de mangeur, de pâturage ou celui qui mange de l'herbe, cette analyse étymologique capi-herbe plus l'élément ouara explique pourquoi le nom correspond si bien à l'animal. Numéro 5. Zarigüeya. La zarigüeya est ce marsupial grimpeur au museau allongé et à la queue préhensile, que beaucoup confondent avec un rongeur, mais ce n'en était pas un.
Le dictionnaire de la langue espagnole donne cette définition et, en plus, une gamme de synonymes régionaux. Tacuache au Mexique, chucho en Amérique centrale, carachupa dans les régions andines, rabipelado au Venezuela, chucha ou fara en Colombie, etc. De plus, ce document indique que le mot zarigüeya vient du portugais brésilien zarigeia. D'autre part, le dictionnaire historique de la Real Academia Española précise davantage. Le terme espagnol provient en dernière instance du guarani zarigui. Malheureusement, cet animal subit de fortes persécutions de la part des humains pour différentes raisons. Celles-ci vont du fait qu'il est soit considéré comme une menace pour les élevages de poules, jusqu'aux superstitions qu'il associe à de mauvais esprits et à des enchantements. Avant de continuer, n'oublie pas de t'abonner à cette chaîne et d'activer la cloche pour être averti lorsqu'une nouvelle vidéo sera publiée. Numéro 6. Piranha. La piranha est ce célèbre et redouté poisson des rivières sud-américaines, doté de dents acérées et d'une réputation vorace, connu dans le monde entier grâce aux films d'horreur sensationnalistes d'Hollywood. Dans le langage courant, le terme s'est étendu pour désigner métaphoriquement des personnes accaparatrices. Pour analyser l'étymologie de ce mot, nous devons nous plonger dans les langues tupi-guarani. Le dictionnaire de la Real Academia Española précise que le mot piranha est arrivé par le portugais piranha, lui-même issu du tupi-guarani piraya, composé de pira, qui signifie poisson, et de aya, qui signifie dent. Au Venezuela et dans les régions voisines, ce poisson est appelé poisson caraïbe, et en Argentine, il est également connu sous le nom de palometas. Numéro 7. Toucan. Il n'y a pas de bec plus mémorable que celui du toucan long, arqué, presque aussi grand que son corps, avec des couleurs vives. Le dictionnaire de la Real Academia Española le définit comme un oiseau grimpeur d'Amérique et, au passage, propose une poignée de synonymes régionaux peu connus, comme Dieu te donne bec, lait, raco ou yataro. Le mot toucan vient du tupi-guarani, tuca ou tucana, et il est entré dans l'espagnol par l'intermédiaire du portugais, qu'il a d'abord adopté sous le nom de tucano. Numéro 8, Ñandú. Le Ñandú est le grand oiseau coureur des pampas sud-américaines. C'est un oiseau incapable de voler, aux longues pattes, et le cousin américain de l'autruche africaine. Le dictionnaire de la langue espagnole le reconnaît comme bos guarani et le définit comme un oiseau des plaines remarquable par sa vitesse. Le mot Ñandú est un pur guaranisme car en guarani on utilise exactement le même mot Ñandú. Le dictionnaire historique documente sa présence dans les textes depuis le début du XIXe siècle et explique la coexistence historique avec la forme Ñandu, influencée par le français Nandu. Le dictionnaire des américanismes mentionne le mot suri comme synonyme dans certaines régions andines. Numéro 9. Manioc. S'il y a une culture qui unit les cuisines à travers toute l'Amérique centrale et du Sud, c'est le manioc. L'arbuste dont les racines, également connues sous le nom de yucca ou cassava, servent à obtenir des farines, des pains et de l'amidon. Le manioc est défini comme une plante des régions chaudes, avec une racine très grande et charnue. Le mot manioc provient du guarani mandioc, terme qui désigne précisément dans cette langue la plante et sa racine. C'est ainsi qu'il essaie naturellement passer à l'espagnol d'Amérique. Numéro 10. Coati. Le coati, aussi appelé coati, kusumbo ou pisote selon l'endroit où tu te trouves, est un mammifère américain au museau étroit et à la queue annelée. C'est un plantigrade, habile pour grimper, de nature curieuse, ce qui fait qu'il a tendance à s'introduire dans les parcs naturels, les réserves, les zones rurales et les forêts régionales. L'étymologie de cet animal est assez intéressante. Le dictionnaire historique de la Real Academia Española indique que coati vient du guarani coati.
et que celui-ci, à son tour, se décompose en koa, qui signifie long, et ti, qui signifie nez, c'est-à-dire nez long, caractéristique qui distingue en partie cet animal. Saviez-vous déjà que tous ces mots proviennent du guarani? Laquelle t'a le plus surpris dans cette liste? Laisse-nous ton avis dans la boîte de commentaires. Et c'est tout pour aujourd'hui. Si tu as aimé cette vidéo, n'oublie pas de mettre un like et de t'abonner à cette chaîne. Je t'invite aussi à activer la cloche pour être informé lorsqu'une nouvelle vidéo sortira. À bientôt!